West Karbi Anglong Wushu Association atum pen district level angdeng along bangkit homatum Wushu Championship along kachepati dun pen gold medal kachepalong dun et hegapot jengkha pathua klam along karcho asai kedeng pon West Karbi Anglong Wushu Association athandang aprang rong hangla pen arisang ho atum pen kethan kachepaduk pon ale Golakhat district along kepaduk pon Wushu Championship along bangkit homatum chepahai dun si gold medal chepalong dun lo Gold medals kelong tu natum amen laki ruwe terang pi donation thapa angkling timong atum ke hai anong e chepalong dun si Karbi Anglong aphat nong me nangwan pilo ancho takali lang uthot akang tui muchorang dengalong ka chepate dun thuji aphan setame labang ke thoma tuma phan ingwai pon thutang lo labang so karcho amai long pherang kiang no ke than pon ke nilitom ke charli ajaton ke chokli mawe Bontame kabor ipena joksi kedam tang pen non ansatame Wushu Championship ke haidun si ke onglo lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tulidam Rong hang pen satame nilitum Wushu aphan kaike satame nang kerap dun vel pena joksi piniani nilitum lapu anang deng satame kele dun long lo pusi thandang aprang rong hang pen nang pachini dun kan wang kan itum wangge pini pen itum ha 2018 na long pen itum West Karbi Anglong long itum Wushu Assam Olympic pen to affiliated kache wanlo pen ke non pu anta ada ka belang je nitum national ke long nun national long ki dunong le pada ka belang same non pu anta aning kan wang inut pa jinitene sub junior long bang le dun de dilo sita inut ana team yong inut an anwer athe Wushu po game long bang ke ladak bang ke punch do kick do throwing do grappling do amat la bhange MMA type lo lagi bangke Wushu dong bangke medal kelong sung big amasin tuan ingkan bangke inut anan la silver pen bronze bangke do big hai sidam la gold bangke ingkan bang inut anan bang si chon pun chok la bangke thoma phan karcho mai kedeng ponalong lems chairman Peter Timung la pen Jengkha Sports Association atum pen setame chitong dun si anso se aprang an kele dun thu thekji aphan arnama hiujume pajer dun si Wushu Association of West Karbi Anglong abutung atuma phan Pherangke thengno kachoro lamthe piklang pon Wushu Championship di ponalong litum Jengkha hawar phanisi nong mekewan litum lag Jengkha ben bangket form pin sebahni la ponalo so alo dum jeng delewan pot litum Jengkha Sport Association mate Jengkha hawar arab pen alang tumhan kurwang thupa jiriglo lapen adun thu litum Jengkha Sport Association pen Kecurgang tungla bangke dak coach thandang keceng pen kecepaduk non an alangli kemang alangli non chunji dog lo lapen aku kicun tambe dolo lasi alangli lang ko an ba kecerap dun nahi tum Jengkha Sport Association hin pen kecerap dun unan ke cerap dun bom lo lapen aku ke bangjian istami ni tum hin pen istami unan ke kecerap dun hansi ke kunta Dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live